Sat tasut dompet. Meunyoe kamoe agam sut dompet. Siap sut dompet. Nyan tabuka dompet. Takalon lam dompet. Cap tatarék, ban tatarék ôn mirah, ôn 100. Nyan lagèe pakèk per meutulak u dalam lom cuk. Baru teuingat lam até ma keu kah, ha? Siap ôn 50, bak that lom. Siap ôn 20, ha, keunoe, cap. Jadi tapeuriksa, tapeuriksa, tapeuriksa lam dompet, meuteumeung teuk nyang na ureueng mat parang meunoe keunan. Nyang keu nyan tatiek lam jalan ôn 1000. Nyan dak teungku-teungku ladôm lagèe nyan cit akai, kri. Tapeugah teuh hai jok seudeukah hai gob le, pane jok keu gob ni tajok. Meugeupakat di teungku imum kunoe jak dum sumanoe mé bèk preman-preman droe, kiban taneuk teumanoe ramé-ramé. Meunyoe meunan na buet nyang ék ipeubuet lé aneuk muda, hana payah geupeubuet lé teungku imum. Tapi buet nyang geupeubuet lé teungku imum, galom teuntèe ipeuék ipeubuet lé aneuk muda. Seumanoe manyét hana teuntèe mandum ureueng ék teungku. Awak nyang keureuja bak dor seumir, moto-moto geurubak, ék irah teungku, tapi teuh seumanoe ayah bak gob yue seumanoe. Meunyoe meunan, ini yang dinamakan kerja sama walau tidak sama kerja. Nyang jeuet keu polisi, jeuet keu polisi, nyang jeuet keu camat, jeuet keu camat, nyang jeuet keu teungku, tapi mari kita ikat, mari kita kerja sama untuk kebersamaan. Hadirin yang dimuliakan Allah, bèk panyang ratna lôn meupeugah. Malam nyoe, bahagia that ureueng gampông nyoe. Ureueng gampông Lamgapang nyoe sangat bahagia. Pakon bahagia? Nyoe pat kuburan nyoe. Oh, assalamualaikum ya ahlal kubur. Insyaallah wa ana bikum lahiqun. Ka bahagia ureueng gampông nyoe, seubab lôn tuan yakin lam gampông nyoe lhèe macam, adak teukeudi hana troh lhèe macam, ét dua macam na. Na lhèe boh teumpat lam donya nyoe nyang cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét nyang disaksikan oleh malaikat. Lhèe boh teumpat. Nyang peurtama, teumpat nyang cahya teumbôs u langét nyang disaksikan oleh malaikat adalah masjid. Walaupun brôk that-that masjid nyan, hana musti masjid nyan beulagak that-that keudéh. Masjid nyan cukôp brôk, tapi al-masjidu baitullah. Masjid itu rumah Allah, artinya tempat kita mengingat Allah. Maka nyan rumoh Allah di dunia. Selain daripada Ka'bah Baitullah, masjid. Maka singoh, watèe kiamat donya, teungku, donya nyoe watèe keuneuk kiamat, na teumpat nyang geupinah lé Allah, yaitu Ka'bah. Ka'bah geupinah lé Allah watèe kiamat. Seuteulah bumi ini rata, mandum kabéh rata, geucok Ka'bah lé Allah geupeuduek bak sot. Bak teumpat idong sot hinan geupeuduek Ka'bah. Di saat watèe peuduek Ka'bah, Allah geubukalah blang padang mahsyar. Semua manusia akan berangkat menuju kepada satu tempat, maka geuboh nan mahsyar. Apa itu mahsyar? Artinya tempat dihasyarkan, tempat geupeusapat manusia. Manusia akan menuju kepada tempat yang terakhir, syurga atau neraka. Tapi sigohlom tamong syurga dan neraka, seluruh manusia harus melewati saboh titi yang namanya titi Siratal Mustaqim. Maka nyoe keuh nyang tabaca lé geutanyoe dalam Fatihah sabe-sabe teuh taseumayang, "Ihdinas siratal mustaqim," tunjukilah jalan yang lurus. Meunyoe tanyoe i donya nyoe lurus jalan, insya Allah titi Siratal Mustaqim pun akan lurus lewat geutanyoe bak titi Siratal Mustaqim. Di saat watèe ka geubuka lom lé donya, donya nyoe lé Allah, donya nyoe ka fana mandum ka saré, teungku, geupeuduek Ka'bah, geubeudôh malaikat, geutulak Ka'bah. Geutulak Ka'bah, teunyata Ka'bah han iminah, teungku. Geubeudôh malaikat geucok ranté, geuranté Ka'bah. Ban peuet sudut Ka'bah geuboh ranté nyang sangat kong that-that. Lalu geumat ranté nyan geutarek lé malaikat. Watèe geutarek bak ranté nyan, Ka'bah jangankan satu jengkal, Siinci Ka'bah tidak pernah bergerak daripada tempatnya. Jadi Ka'bah han iminah tu. Di saat han iminah Ka'bah ka hék geutarek-tarek lé malaikat. Malaikat bertanya kepada Ka'bah, "Wahai Ka'bah, pakon ka han meusiinci kaminah bak teumpat kadong nyan?" Apa jawaban Ka'bah? "Wahai malaikat, lôn han lôn minah siinci bak lôn dong nyoe. Sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci nyoe, sigohlom ureuëng-ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beusama lôn," kheun Ka'bah. Maka Ka'bah, malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah, Ka'bah han item jak, ya Allah, sigohlom ureuëng nyang meuninggai di sampéng Ka'bah nyoe beurangkat beusama Ka'bah." Maka Allah geubri idin, ubena ureuëng nyang meuninggai di tanoh suci bangkét, mumat bak ranté nyan ban peuet boh sagoe Ka'bah, nyang meuploh juta manusia hinan beurangkatlah beusama Ka'bah. Ternyata Ka'bah menjadi sebuah kenderaan nanti di akhirat. Saboh. Nyang keudua, nyang beurangkat jeuet keu kenderaan masjid. Maka masjid ipreh geutanyoe bak titi siratal mustaqim. Na deuh su keunan? Ibeurangkat. Neupeubeuet beuet tu efek. Hana peubah ubeuet bacut. Ka? Masjid watée neuk beurangkat, masjid engku, rupanya masjid juga berbicara, "Ya Allah, wahai malaikat, lôn nyoe han lôn beurangkat sigohlom ureuëng-ureuëng nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang peugét lôn beurangkat beusama lôn." Maka geuhôi teuk lé malaikat, ihôi lé masjid. Soe nyang akan ihôi? Teungku imum nyang seuring di masjid. Itu sebagai supir. Ku imum, ék u dalam. Meusi teukeudi lam gampông kamoe teungku Pak Geuchik jeuet keu imum, ma ék hôi Pak Geuchik. Adak geuchik pih meunyoe dong imum, imum cit. Ihôi. Alheuh nyan soe lom ihôi lé masjid. Ureuëng nyang bangun masjid, peureunah geubloe keramik keu masjid, peureunah geubloe cét keu masjid, peureunah geubayeue listrik masjid, peureunah geupasang lampu lam masjid, peureunah geuboh ie lam kulah masjid. Seumua ureuëng-ureuëng nyan mandum ék lam, lagée that mantong lé, storing nyan ni. Beurangkat. Nyan neukalon. Eunteuk na ureuëng watée beurangkat masjid, watée beurangkat masjid, geukheun, "Masjid, kapreh lôn." Itanyong lé masjid, "Pat tinggai neuh?" Geujaweueb, "I sampéng masjid rumoh ku." Ikheun lé masjid, "Hantom jak-jak keu bak lôn." Geujaweueb, "Na, kujak trok ék sabe." Rupanya rumoh i sampéng masjid, geujak u masjid jak trok ék sagai kareuna WC gét i masjid. Maka ikheun lé masjid, "Droeneuh seuréng neujak u WC, ka keuh neupreh WC likot." Maka masjid itu Baitullah. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka gét. Meunyoe lam gampông geutanyoe ka na masjid, ka geutreun, maka geutanyoe teutajak u masjid, sunat tabi saleuem, walau masjid itu sunyi daripada manusia. Sunat bi saleuem, meusi kosong masjid, sunat bi saleuem. Tajak ju tadong, "Assalamualaikum." Pakon sunat tabi saleuem? Karena di dalam masjid itu tidak pernah sunyi daripada dua makhluk yang lain selain manusia. Yang pertama, malaikat. Maka gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun, maka hanjeuet kheun-kheun nyoe, "Peue masjid, peugah masjid raya-raya that, meu-ureuëng tan di dalam." Nyan hanjeuet kheun. Teuma meunyoe masjid hanjeuet tapeugah, peue cit tapeugah, stadion. Peue cit tapeugah teumpat futsal. Nyan peugah teumpat futsal, peugah stadion, itu maksiat. Nyan nyang raya maksiat. Pakon imeujudi ureuëng di dalam. Maka malam nyoe lôn kalon. Mek lén nan deungoe. Nyang pat na lén sang badminton ni main. Ha, tapi nyoe sang hana pakai lé. Ha, nyoe keuh nyang salah deh. Jadi bak teumpat ibadat tapeugét olahraga. Ubena olahraga uroe nyoe maksiat. Paleng kureueng teungku ibuka aurat, maksiat. Talo meunang judi. Nyan, na meutaroh. Meusi main badminton, bayeue-bayeue bola, judi. Bayeue-bayeue ie, judi. Judi bèk tapeugét bak teumpat ibadat. Sebab bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na olahraga. Lôn tanyong bak droeneuh. Satu. Nyoe nam su storing bacut, bang, nyang meuing-ing puta tu. Su corong nyan, bang. Hai, tujuan olahraga keupeue? Ureuëng geuolahraga keupeue? Beu iteubiet reuôh. Deungon alasan meunyoe iteubiet reuôh sehat, nyo? Kon. Hana musti iteubiet reuôh ngon olahraga. Meunyoe untuk iteubiet reuôh nyan mudah. Neubeudah neujép ie beuseuuem-seuuem, iteubiet cit reuôh. Droeneuh ureuëng inong, watée tarek uroe neubeudah neucok peunyampôh, neusampôh lampôh teungoh tarek uroe, iteubiet cit reuôh. Ureuëng agam geucok cangkôi, geuceumangkôi lam uroe tarek, iteubiet cit reuôh. Untuk iteubiet reuôh mudah. Sidroe ureuëng agam inong geuteumbon, teuh beungoh geucok geubeuet-beuet peurumoh, iteubiet reuôh. Bak olahraga hana ibadat, tapi bak ibadat na olahraga. Seumbahyang na olahraga peue hana? Na. Rukuk, beudah, iktidal, sujud. Hana iteubiet reuôh goe teungku. Neuolahraga meusi dua goe, neucok bola, neupéh, thuam, ipéh keunoe, thuam, neupéh keudeh, neuseumpom reket, iteubiet reuôh. Han. Padum goe payah tameu'en beu iteubiet reuôh. Siteungoh jeuem paleng kureueng barô iteubiet reuôh. Meunyoe meunan olahraga, olahraga siteungoh jeuem barô iteubiet reuôh. Aci seumayang siteungoh jeuem beu iteubiet reuôh. Seumayang siteungoh jeuem iteubiet reuôh. Teuma pakon han iteubiet reuôh, neupeudek kipah angén. Ci tôp pintoe-pintoe, tôp jeundela, peulon kipah angén, seumayang laju qadha seumayang meu-50 rakaat. Nyan ka reuôh teungku geuntot ipawa. Itanyoe jih alasan. Alasan hana logis, eunteuk tapeugah alasan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, bak ibadat na olahraga, leubeh-leubeh watée tajak u tanoh suci. Nyan tanoh suci mandum olahraga. Pakon? Tawaf keulileng Ka'bah. Keulileng Ka'bah nyan kon mangat ku tawaf nyan. Meutulak-tulak, meusak-sak, ateueh inan tujoh goe nyan rab sikhan uroe teuh. Alheuh nyan tawaf nyan teungku hana jak meunoe biasa, agak plueng-plueng bacut. Olahraga. Alheuh nyan sa'i, sa'i lari-lari kecil, plueng-plueng cit, ai 500 meter taplueng-plueng lam meuseujid. Iteubiet cit reuôh, olahraga. Meunyoe meunan dalam ibadah nyan na olahraga. Maka hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe teuk keu ceurita bunoe, meunyoe meunan saboh gampông teuh na meuseujid ka geutreun nyan keuh. Leubeh gét. Na ureuëng kheun keupeue meuseujid raya that hana ureuëng seumayang, hana soe seumayang, tan keudeh na malaikat dalam. Watèe geuneuk peutreun bala lé Allah, na malaikat makhluk Allah nyang mulia na, hana jadeh bala rayeuk-rayeuk, trok bala ubeuet sagai. Maka cit neukalon watèe tsunami le that ureueng geuplueng seulamat lam meuseujid. Malah na meuseujid nyang hana bak binéh panté lagèe ulèe lé, seulamat, pakon na malaikat di dalam. Maka dalam meuseujid nyang peurtama na malaikat, nyang keudua dalam meuseujid na jén Islam. Geutanyong lé ureueng, na jén Islam lam meuseujid? Na. Man pat tatanda, Teungku? Tatanda mudah that-that. Na ureueng teungoh seumayang Jumat meugroe-groe teungeut. Teungku nyang baca khutubah, ipo i babah geubaca khutubah, i gobnyan nyang teungeut, ro i babah inan bageue. Itanyoe hék tasampaikan agama, i gobnyan hék geuuet batèe incin bak teupak aki. Meunyoe meunan, dalam masjid ada malaikat dan na jin, maka tempat yang cahaya tembus u langit masjid yang pertama. Yang kedua, tempat lam donya nyoe cahaya tembus u langit, rumoh nyang na aneuk yatim. Ureueng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuk yatim. Artinya, aneuk yatim nyoe geujok bak pendidikan agama. Maka lôn tuan yakin gampông nyoe na aneuk yatim. Pakon? Karena bunoe bah lheueh santunan aneuk yatim. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Rumoh inong janda. Ya kan? Rumoh inong janda nyan terbagi dua. Janda nyang meuninggai lakoe, otomatis aneuk yatim. Nyang keuh na nyang na aneuk yatim. Janda nyang meuninggai lakoe. Tapi janda nyang itinggai lé lakoe, hana meuninggai, nyan janda bolong. Maka rumoh nyang na aneuk yatim, cahya teumbus u langét. Nabi neukheun, Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim fil jannah," lôn beserta ureueng nyang tanggong aneuk yatim dalam syurga. Maka Nabi beungéh geuh keu ureueng nyang hana peureumeun keu aneuk yatim. Juga bukan Nabi saja, tapi Allah beungéh geuh keu ureueng nyang hana peureumeun aneuk yatim. Maka na ayat nyang sering tabaca, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ara'aital ladzi, tahukah engkau pendusta agama? Yukadzibu biddin, soe pendusta agama? Pendusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, mereka yang tidak mau menghiraukan anak yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, mereka yang tidak mau memberikan makan kepada fakir miskin, mereka itu adalah pendusta agama. Meunyoe meunan Teungku, ureueng-ureueng nyang na péng uroe nyoe, aneuk yatim deuk, beliau, dia adalah pendusta agama. Walau ka geujak haji meu-100 goe, walau ka geujak umrah meu-200 goe, tapi dia pendusta agama. Nyan kalon, han geutem bi bu aneuk yatim dan fakir, maka Nabi neupeugah, Nabi sayang that-that keu ureueng nyang sayang aneuk yatim. Kenapa? Yang pertama, Nabi sendiri beliau yatim. Nabi aneuk yatim. Ka, meunyoe meunan teumpat nyang keudua cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na aneuk yatim. Nyang keulhèe, teumpat nyang cahya teumbus u langét adalah rumoh nyang na ureueng beuet Quran, atau rumoh-rumoh nyang na ureueng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan rumoh nyan cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan uroe jih kon Teungku, sidroe ureueng lam gapang geubeudôh geujak u Medan. Watèe geujak u Medan, itanyong lé ureueng Medan, "Bapak dari mana, Pak?" Geujaweueb, "Kami dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku yang ada di Aceh? Berapa banyak ustaz yang ada di Aceh?" Jameun ureueng chik geutanyoe geujaweueb, Banyak ustaz di Aceh sebanyak orang Aceh. Meusi ureuëng Aceh nyoe na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh. Kenapa? Memang ureuëng Aceh jameun sesuai deungon ikheun-kheun geukheun lé ureuëng tuha. Aceh teungku, meunyoe Meulayu abang, meunyoe Cina toke, meunyoe kafé tuan. Seuluruh ureuëng Aceh teungku, pakon rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Lheueh mugreb rumoh nyoe Ar-Rahman, rumoh jih Idza Waqa'atil Waqi'ah, rumoh jih rumoh Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Rumoh nyoe hanjeuet geuseumeubeuet Quran, rata rumoh na ureuëng seumeubeuet alif ba. Nyang aneuk-aneuk miet reutak-reutak nyoe ibeuet alif ba, nyoe alif teubaré a, alif baré i, alif baré u, a, i, u, ba teubaré ba, ba, yu baré bi, ba baré bu, ba, bi, bu. Rumoh blah deh Abu Tausi, rumoh blah deh Abu Wali. Nyang ureuëng Aceh, teuh geuseumeubeuet ureuëng Aceh model bahasa Aceh, alif ipoh ba teubaré ab, lagée nyan juga peurunoe alif ipoh ba. Ipoh, iseumupoh alif rupanya. Tapi watée keunong awak-awak Jawa nyang ka meukawen ngon ureuëng Aceh, beliau masih metode-metode droe geuh. Igat nyan model lagée ata droe geuh. Alif geubôk ba, maté. Hai ka ipoh ba, maté. Jadi rata rumoh na ureuëng beuet jameun. Ka tamat juz Amma ibeuet Quran. Ka tamat Quran ibeuet Masailai. Lheueh ibeuet Masailai ibeuet Bidayah. Lheueh ibeuet Bidayah barô geucok geujak jok bak pesantren, barô beuet kitab Jamek Jawamek atau jameun geuboh nan kitab lapan. Nyan ban jameun. Jadi teungku hana that hék jameun. Uroe nyoe kon teuset bak mai kon ka bak teungku ju. Di yah pi geulantoe geukheun teungku nyoe pat sinyak lôn, teungku peubeuet, ilôn teungoh lôn keumeung peugah laén rumoh. Bék lé na gasa bahasa lôn lagée. Hana, meunyoe dub nan hana gasa, ilôn pih hana kutu'oh peugasa lé. Maka uroe nyoe ci neueu rata rumoh meunan mugreb, lalée bak TV, lalée bak wifi, lalée ngon chip, lalée ngon nyoe, lalée, lalée, lalée. Lalée keudroe. Maka uroe nyoe nyang na ureuëng beuet seupôt rumoh, nyan keuh balai pengajian gurée geutanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh mi eu ci neujaweueb sama-sama malam nyoe ngat muphom teuh. Meusi teukeudi sidroe ayah meuninggai, meuninggai sidroe ayah, nyang wajéb seumanoe ayah nyan, seumanoe manyét ayah nyan soe? Aneuk. Bak teungku imum na wajéb? Hana. Meunyoe meunan nyang wajéb seumanoe aneuk, aneuk seumanoe ayah. Tapi teunyata watée maté ayah uroe nyoe, teungku imum itelepon. Keupeue? Ngat glah desya jih, icok desya jih, iseumpom ateueh kok teungku imum. Meunyoe meunan beumuphom aneuk eu, beumuphom nyan hana ka seumanoe desya kheueh. Untông geutem seumanoe lé teungku imum, maka beuna peungeurtian keupada teungku imum. Bék sampoe lheueh seumanoe manyét mumat jaroe ju, Teungku Pidin leubeh kureueng, leubeh ata Teungku Imum kureueng ata jih. Mada 20 ribée, mada 30. Meunyoe duduek na nongkoh seumanoe ayah keuh kacok bak dor seumir kaba. Bak dor seumir 50 hana teuitem. Tapi pakon Teungku Imum gampông droeneuh geutem 50 ribée ongkoh seumanoe ureuëng maté. Bak ipike gobnyan seubab ka jeuet keu imum. Padahai kon tugaih gobnyan. Tugaih sidroe aneuk seumanoe ayah, seumanoe ma. Meunyoe meunan gét that akai Teungku Imum geutanyoe, geutem tanggong bansaboh gampông lam gapang gobnyan tukang seumanoe. Boh meunyoe maté droe Teungku Imum, tem seumanoe lé awaknyan. Ka, ci neukalon ngat teuhah ulée teumalam nyoe. Tugaih aneuk-aneuk geutanyoe nyoe seumeubeuet peurunoe beuet bak soe wajéb seumeubeuet aneuk? Bak soe? Bak ayah. Ayah wajéb peubeuet aneuk. Lakoe wajéb peubeuet peurumoh, peurunoe peurumoh, cara meusuci, cara seumayang, cara manoe junub, cara manoe haid nifas. Wajéb ateueh lakoe. Wajéb lakoe geupeurunoe, wajéb ayah seumeubeuet aneuk-aneuk miet nyoe. Meuhana neuseumeubeuet aneuk, neupeurunoe aneuk neuh, neuduek-duek bak keudè desya neuh, neuduek neujak meukat desya neuh, aneuk neuh hana neuseumanoe. Hana neupeurunoe beuet. Neubeudôh droeneuh neujak keureuja, neuéh malam, neuéh i rumoh lam desya neuh gara-gara aneuk hana neupeubeuet. Neubeudôh uroe nyoe neucok aneuëk-aneuëk neujak jok ubak teungku. Watée ka geupeubeuet lé teungku, desya droeneuh ka glah ngon Allah. Desya seumeubeuet aneuëk, kon desya droeneuh. Desya droeneuh hana neuseumeubeuet aneuëk, ka glah bak Allah. Pakon? Ka neuyue seumeubeuet bak teung. Meunyoe meunan desya droeneuh nyang kut geuneuk teuet lé Allah siribée thon lam nuraka, tapi ka geupinah lé Allah Taala gara-gara geutem teungku geuseumeubeuet aneuëk droeneuh. Nyang keujeuet ulée nyang na utak nyoe, pakék utak nyan, bék keu lagak ulée mantong. Teumike utak nyan bacut keu teungku nyang ka desya geu aneuëk tanyoe, desya geutanyoe ka geugulam lé teungku. Gét that akai teungku gampông droeneuh meunyoe kée na ilham. Kôb hék. Maka padum payah tabayeue uroe nyoe desya geutanyoe ka geutimang, ka geutem tanggong lé gurée-gurée geutanyoe. Padum payah taboh yum uroe nyoe. Droeneuh nyang ka kaya, teungku neuseumike bacut keu teungku nyang seumeubeuet aneuëk neuh. Droeneuh nyang hana kaya ubé mampu neubantu teungku. Wajar tajok péng sijuta uroe nyoe desya geutanyoe geutanggong lé gurée. Tapi teunyata kon sijuta teungku, 10 ribée sibuleuen geulakée lé teungku lagée geureupah aneuëk jok bak babah bui. Neutem kheun keu teungku macam-macam. Malah nyang kut droeneuh neupakék utak ata nyan. Droeneuh nyang ka na péng neucok teungku nyang seumeubeuet aneuëk neuba umrah sigoe-goe. Neuba neujok tiket haji keu teungku, neu-eu teungku puta nyang hana neubantu teungku nyan geuseumeubeuet aneuëk droeneuh uroe malam. Kôb hék teungku. Seumeubeuet Mahli ngon Juhama teungku mangat that seumeubeuet Mahli teungku. Mangat, walaupun yue kheun bak lôn ngon jeuet ku. Tapi lôn yakin mangat. Pakon mangat? Ureuëng nyang pernah nyang beuet Mahli nyoe ka pernah ibeuet kitab Yannah. Yannah peuet boh jilid. Meunyoe tapeugah sithon-thon saboh Yannah, 4 thon. Meunyoe tapeugah sithon dua boh kitab, 2 thon pernah ka ibeuet Yannah. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Yannah, berarti ka pernah ibeuet Bajuri. Bajuri dua boh jilid, hinan pih ka pernah sithon. Meunyoe jih ka pernah ibeuet Bajuri, tapeutreun u yup, ka pernah ibeuet Matan Takrib, ka pernah ibeuet Safinatun Najah, ka pernah ibeuet kitab Awame, maka ureuëng seumeubeuet Mahli hana hék, jih ka rayeuk. Lagée geutanyoe mengajar mahasiswa, hana hék teungku. Pakon? Ureuëng ka muphom. Adak tadot tinggai tageureuhem. Muphom teungku. Tapi nyang ubé-bé ôk nyoe teungku, alif ba nyan hana muphom sapeue, kon tageureuhem, manök bom tatik watée hana muphom. Kôb hék. Teuta yue kheun, kheun laju, yue kheun laju, mata laén. Teuta kheun seungab, seungab mandum. Hana tu'oh peugét. Lôn ka lheueh lôn peubuet nyan jameun, maka kutu'oh. Ka kheun, teungoh takheun blah ranoe, taduek blah ranoe, seuôt blah ranoe, teungku, ka icok Quran lôn. Jok Quran gob, imeusu blah ranoe, teungku, ka isilak jakrong lôn. Bèk ka silak jakrong gob, seuôt blah ranoe, teungku, sakét iek. Ka beudôh ka jak laju lé baga bacut, bruh itreun. Nyan lheueh itreun ijak bak toh iek nyan, kan itoh iek teungku, imanoe lam kula. Bai ék ka bulut, bajèe ka bulut ija. Kok susah teuh. Ukeue singoh ilakèe lom, "Teungku, sakét iek," hanjeuet treun, baroe ka kapeungeut lom. "Teungku, sakét that, Teungku," hanjeuet treun, hinan toh, brat itoh, leubeh beureumasalah lom. Payah tagulong tika, tarah balèe gara-gara jih ma, ka hanjeuet taseumayang itoh iek inan. Taneuk poh tanggong, tacok. Meunyoe jameun teungku jeuet tapoh geureubang-geureubong, tacok aneuk miet, bung muyueb tati. Uroe nyoe ka meulanggar HAM. Isi HAM limpak nyan sabe meulanggar jih. Nyang paih cit isi HAM nyan teuceuka. Isi HAM nyan pih hana jeulaih. Watèe tajak tatanyong bak si HAM nyan, ipeugah bak si HIM. Tatanyong bak si HIM, ijaweueb hom. Nyang keujeuet tidak pernah jelas masalah. Di Indonesia pernah jelas masalah HAM? Hana, baroesa Habib Rizieq peugah meulanggar HAM, nyang laén nyang kasus pornografi ni itu pulan buleh, hana sapeue pih. Maka Munir Kontras jameun ibeudôh neujak u Belanda, neujak peumasalah HAM di Aceh. Atas pembunuhan DOM di Aceh, neujak u Belanda, trok sikha rauh, jiracon jih lam kapai. Sampai uroe nyoe seungab masalah, habéh. Nyan awak nyang keuneuk peugöt HAM maté hana soe tuntun. Maka meunyoe ipoh lôn malam nyoe brat lom meusapakotan. Maka yakin keu lôn kèe, uji that peugah rot nan pih. Sebab hana soe bela aku. Maka hadirin yang berbahagia, ka hék cit taseumeubeuet. Nyan keuh maka tanyoe pakai utak bacut seumiké keu Teungku. Bèk tapreh bulanan tajok keu Teungku. Tena leubeh bacut, neucok neupasoe lam amplop, atau neujak bak Teungku, Teungku nyoe pat keu ie nyoe Teungku. Sigoe-goe droeneuh nyang meukat, neucok ija krông, nyoe pat ija krông barô ngon neuseumayang Teungku. Neu-eu peurumoh Teungku peue tan, neucok ija-ija teuleukom sigoe-goe nyoe keu umi Teungku. Nyang meunan barô, nyan ék taseumeubeuet aneuk-aneuk. Meuhana nyan lé ku neujak lé. I kamoe bak meupiké pahala sagai Teungku, nyan keuh maka gèt that akai gurèe-gurèe droeneuh nyang na inoe geupeugèt balèe-balèe keu seumeubeuet. Droeneuh malam bak keudè kupi neuduek neunonton bola, Teungku weh, poh 10 malam barô geutreun. Masya Allah. Maka tempat yang bercahaya tembus u langét adalah tempat beuet. Dalam sebuah hadis Nabi, "Idza marra muta'allim ala qaryah, yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman mim maqabiri tilkal qaryah." Apabila lewat, idza marra muta'allim, apabila lewat aneuk miet beuet lam saboh gampông, aneuk miet beuet, kon ureueng seumeubeuet. Yarfa'ullahul adzaba arba'ina yauman, Allah geupinah azeub 40 uroe. 40 uroe mim maqabiri tilkal qaryah. Daripada kubu-kubu nyang na lam gampông nyan, ureueng lam kubu nyoe pré azeub gara-gara lewat ureueng beuet. Pakon ureueng beuet geupeumulia lé Allah? Gara-gara geupeumulia ureueng beuet, geupeumulia ureueng laén lé Allah. Ék nyoe meunan Teungku. Hai, nyan pat na peulisi nyoe sajan. Ci neutanyong bak peulisi nyoe, meusi teukeudi idrop droeneuh Teungku ipasoe lam peunjara kasus narkoba. Nyan trok keudeh ipoh neuh lam peunjara geurubam, geurubum, geurubam, geurubum ipoh droeneuh. Teungoh ipoh droeneuh geutamong gubernur bèk tapeugah Jokowi. Siap geutamong gubernur jak blusukan nyoe bahasa Jokowi. Geutamong u dalam gubernur, ijeuet poh ureueng laén dikeue gubernur. Teudong sipir, teudong peulisi, geutamong gubernur ngon Kapolda dalam. Ubena peulisi laén meunoe teugleng Teungku, siap. Nyoe watèe ka siap Teungku hana meugrak, ya siap. Ikab ijamok payah peutheun. Nyoe meunan jih keu peulisi, cit nyang pat na peulisi. Teuma meunoe Teungku hak gatai, han jeuet garo. Teuma na hana lôn tanyong lom, meusi sakét ék cirét pagi ya. Sebab ék cirét nyan hana deungoe sapeue. Ék na payah toh lé leue. Nyang keu ilôn reuncana keuneuk tamong peulisi, nyang keu bak kuseumiké nyan aja deh. Ka? Meunyoe meunan gara-gara itamong Kapolda, gara-gara itamong gubernur, ureueng rayeuk, ureueng laén pré hai jeuet poh Teungku. Siap teudong ureueng laén mandum hai jeuet poh. Meunyoe itamong Jokowi Teungku, sibuleuen teuk ineuk jak Jokowi, peunjara ka abéh gleh mandum, harus bersih semua, presiden masuk, mandum gleh, hai jeuet poh, tahanan gleh-gleh hi mandum. Pakon hai jeuet poh hi ureueng rayeuk. Meunan Allah geupeugah tanyoe Teungku, gara-gara lewat ureueng beuet, pré azeub ureueng lam kubu. 40 uroe lewat ureueng beuet. Meunyoe lam gampông tanyoe cit na ureueng seumeubeuet lom, masya Allah, total pré ureueng lam kubu. Nyang ureueng lam kubu ureueng kuat teupeu pih. Geu-éh-éh keudroe, meunyoe na jaringan wifi, mem-mem Facebook kadang kiamat. Soe nyang han patéh malam nyoe, nyang han patéh soe? Ci tunyok jaroe sigoe. Lôn Teungku han kupatéh, neutré maté, neu-eu neutéh nyoe. Meunyoe kon teuk neujisalam nyan peugah bak lôn. Janji Nabi nyan. Meunan geupeugah lé Allah. Udeb tanyoe Teungku meunoe geupeugah lé Allah, ci neukalon. Hebat geutanyoe gara-gara hebat ureueng laén. Mulia geutanyoe gara-gara mulia ureueng laén. Maka dalam udeb nyoe tanyoe beuna istilah ureueng meu'en HP, beuna konek. Takonek bak gob, tanyoe hana pulsa, konek bak gob. Tanyoe hana paket, jeuet connect, na hotspot bak gob, na wifi connect. Meunyoe gob na pulsa, tanyoe na pulsa. Gob jibuka, tanyoe jibuka. Tapi beuna connect bak gob. Tanyoe hana mulia, Teungku, meungon ngon ureuëng nyang mulia, mulia tanyoe. Meusi droeneuh lam gampông, lam gampang nyoe hana mulia, hantom peureunah jaroe droeneuh icôm lé gob. Neukalon ureuëng nyang seuréng icôm-com jaroe soe lam gampông nyoe. Meusi sideh Abu Lé Titi, Teungku, asai geujak Abu Lé Titi iteugom lé ureuëng icôm jaroe. Nyang ki sampoe Abu ju neujak. Neumat ju bak jaroe Abu, lheueh neucôm jaroe Abu, neumat ju ho nyang geujak Abu. Ban geujak Abu siap lam kawan ramé, iteugom jaroe Abu, icôm ju lé gob. Droeneuh sampoe Abu neujok ju jaroe droeneuh. Nyang neu jaroe-jaroe droeneuh icôm. Jaroe Abu lhée goe balek-balek, jaroe droeneuh dua goe balek cit. Kira icôm nyan neuniek lam até, mubuet, mubuet. Tapi beukonek. Tapi di saat konek itu putus, singoh Abu Lé Titi geujak sidroe teuk, geutanyoe ka keuh yup Titi bèk tajak sidroe teuk. Nyan hana soe turi teuh lé, maka seringlah konek dengannya. Meunan udeb tanyoe. Tanyoe aneh, Teungku, geupeugah lé Allah. Nyoe tanyoe mandum na teunaga nyang luar biasa geupeugah bak tanyoe lé Allah. Tapi kalau kita tidak tahu cara memanfaatkannya, hanjeuet tapakèk teunaga nyan. Maka bak tanyoe na peuet faktor geupeugah lé Allah. Ie, apui, angén, tanoh. Maka na ureuëng nyang jeuet geupeuteubiet apui bak jaroe. Rupanya bisa geubangkitkan apui nyan. Na ureuëng teugeupeugot meunoe ipo angén. Angén nyan geutu'oh pakèk. Maka bak tanyoe na teunaga, tapi tanyoe han tatu'oh pakèk. Lôn tanyong meunoe, ci neueu beuh, nyoe lakèe meu'ah contoh, lakèe meu'ah Pak Geuchik. Nyoe duek-duek Pak Geuchik, Teungku Imum nyang pat ureuëng nyang duek bak teras nyoe, meusi nyoe duek ureuëng nyoe. Simète teungoh pageue, ék neugrob droeneuh? Manyang pageue simète teungoh, ék neugrob? Han kan? Han. Padahai na teunaga bak gobnyan. Tapi karena hana geutu'oh konek, nyan simète teungoh han ék geugrob. Tapi di saat geutu'oh konek, 2 mète leupah geugrob. Kiban cara, Teungku, ci peuduek asèe pungo saboh yue lé likot. Meunyoe ilét lé asèe pungo, 2 mète leupah tagrob. Meunyoe ipeulét lé tsunami, 4 mète ék tagrob. Meunyoe ilét lé aneuk beudé AK-47, 6 mète leupah. Maka na ureuëng watèe ipeulét, watèe darurat militer, lam bak trieng lewat geuplueng, padahai trieng meuduro. Malam teumbos geuplueng, singoh geugisa geujak, "Rot na kuplueng beuklam." Nyan meunan. Jadi beuna konek. Sidroe ureuëng inong mulia geupeugah lé Allah, ureuëng inong mulia peue hana? Mulia. Pakon mulia? Bak ureuëng inong nyoe na saboh beunda geupeugah lé Allah nyang lagèe sifeuet Allah. Peue sifeuet Allah? Rahman dan Rahim. Rahim nyoe sifeuet Allah. Nyoe. Maka bak ureuëng inong na geuboh nan Rahim. Ureuëng inong na Rahim, bak tanyoe hana. Bak kamoe agam hana Rahim, tanyoe meunan Rahman. Ka? Na deungoe mantong mi? Bak ureuëng inong na Rahim, maka Rahim itu satu tempat yang mulia. Maka ubena kamoe ureuëng agam peureunah piôh bak Rahim nyan. Nyan bak Rahim nyan piôh. Watèe bak Rahim nyan peue tapajoh watèe nyan, mandum manusia watèe nyan nyang tapajoh adalah menstruasi. Maka sidroe ureuëng watèe mumè teudong hé bahasa Aceh. Pakon teudong hé hana teubiet hé watèe mumè? Karena hé ka mulai tapajoh tanyoe. Meunyoe meunan makanan geutanyoe ternyata semuanya sama walaupun di donya laén. I donya nyoe uroe nyoe bak ipeutaba peue ayam penyet, ha ék, ipeutaba jih ha ék. Rupanya watèe lam rahim mandum pajoh hé. Teungku pajoh hé, peulisi pajoh hé, geuchik pajoh hé, pokok jih meuhé-hé mandum. Ka? Maka ureuëng inong nyoe mulia, tapi supaya hidupnya lebih mulia, maka harus connect dengan barang yang mulia. Contoh, sidroe ureuëng inong geumeukawen lakèe meu'ah ngon toke. Ureuëng inong nyan pasti hé lé gob peurumoh toke. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon bos, pasti hé ureuëng inong nyan peurumoh bos. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon peulisi, pasti hé peurumoh. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon guru, pasti hé ibu guru. Sidroe ureuëng inong geumeukawen ngon pimpinan dayah, Putai hai lé ureuëng? Ha, meukleh ko. Peue jeuet hana nyambung. Kenapa dipanggil ummi? Ummi itu seorang ibu, ibu itu seorang yang pakon mulia gobnyan, rupanya lakoe geumulia. Maka di saat geumeukawen ngon teungku pimpinan dayah, ihôi ummi. Tapi ummi itu, meunyoe geumeukawen ngon bos, ék cocok tahé ummi bos. Meunan geupeugah lé Allah. Contoh nyang paleng toe, nyoe lôn peugah contoh-contoh, nyan hana payah peugah lé, enteuk kan tu'oh keudroe nyoe, saya kana contoh. Kah nyang peugah-peugah balek likot nyan. Nyang kubu likot. Kuburan, kuburan. Treun ju keudeh, treun, treun. Bèk duek nyan kuburan i Miyueb, nyan na ureuëng syiek tanyoe nyang mulia, nyang kadang Abu Imum Syiek Masjid i Miyueb. Gurèe-gurèe tanyoe lam kuburan tanyoe, watèe taduek hana gèt. Ya, treun, treun, yuk, yuk. Hana peue duek ju bak seumén, bak kuto keudeh ma keu seumeurah pun na kah. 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 Hai mi, ci neukalon lôn peugah. Neu-eu beuh. Undangan ureuëng meukawen, undangan, kartu undangan nyan, nyang undangan nyan, na mulia undangan? Nah, walaupun na gamba, na gamba linto ngon dara barô, bak lheueh pre-wedding, hai, na bak neuheun ka meujungkat laki u langèt. Ya kan? Tapi undangan nyan bila trok bak tanyoe paleng tabaca seupo aneuk pat gampông pu tanggai sagai, ka nyoe mi. Meunan lheueh tajak, tacok sab uroe nyoe tajak, abéh nyan tacok undangan crup tageulawa. Tacok tasampôh broh-broh, tasampôh èk manok tageulawa. Hana 100 ribèe peugah undangan, ternyata hanya bisa kita sapu tai ayam, sampôh èk manok sagai. 100 ribèe. Tapi bismillahirrahmanirrahim mulia peue hana? Ci cok bismillah tuléh bak undangan nyan, jeuet cok undangan nyan sampôh èk manok. Meunyoe neusaja neusampôh èk manok na bismillah, murtad, kon tingkat dosa murtad. Pakon melecehkan nama Allah. Maka di saat ka meutuléh bismillah, payah cok undangan nyan peuduek beumanyang, bèk igilha-gilha, bèk ibloh-bloh lé aneuk miet. Maka ka mulia undangan. Kon undangan mulia, bismillah itu mulia. Ya. Maka beuna kait. Kulét leumo na mulia? Hana. Tacok kulét leumo, lheueh tacayeng leumo, talhat bak pageue, beungoh talhat seupôt ka ipeurae lé asèe. Tapi ci cok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Di saat Quran poh 3 malam ibaca lé gob, icôm, pasti kulét-kulét leumo icôm. Bah icôm Quran, meucôm kulét leumo. Pakon? Karena ngon i Quran. Nyan ngon peunteng beugöt. Tapi ci neucok kulét leumo nyan neuikat keu tambo i meulasah, poh 3 malam ipoh lé gob. Geurubum, geurubum, geurubum ipoh tambo. Sangkira jih ipeugah haba kulét leumo, itanyong keupeue poh 3 malam neupoh lôn. Geujaweueb lé ureuëng poh, "Sawo hai bangai." Man dak sawo keupeue neupoh lôn, geuseuôt ka meungon lom ngon tambo, ci ka meungon ngon Quran. Meunyoe meunan asai salah meungon meuramah udeb-udeb. Maka hati-hati piléh ngon. Aneuk muda meungon beugöt ka meungon, meungon ngon ureuëng beuet, meungon ngon teungku, meungon ngon ureuëng tuha, ngak tuha kai keu meutuah. Meunyoe ka meungon ngon awak meukat sabu-sabu, hana ka meukat, tapi teuilét awak sabu-sabu kah payah plueng. Ka meungon ngon awak meu'en chip, ikah hana ka meu'en chip. Gadoh ai sampai, tapi kah-kah roh keunan. Nyan, mita ngon beugöt, bang ka eu ngon hana paih atrek. Meunan tanyong bu. Nyan, hadirin yang dimuliakan Allah. Iji meunurot ngon. Ka, ci neukalon beuh meunoe lôn peugah. Saidina Ali karamallahu wajhah. Nyoe dan tapeugah keu ceurita lahé Nabi nyoe meukait mandum tu, meusangkot-sangkot, meusangkot-sangkot sampai trok bak lahé Nabi. Insya Allah lagèe amanah Pak Geuchik meunoe. Poh 3 piôh-piôh nyoe Pak Geuchik. Nyoe, droeneuh cit teunang até beumeulinggai lôn. Geupeugah lé Pak Geuchik, awak droeneuh ka sép deungoe. Droeneuh ka sép deungoe, lôn han sép deungoe, kiban kiban cara. Ilôn meubeuklam hana lôn éh. Ya, bukai lé. Ya, maka malam nyoe na kursi-kursi empat, nyang meunyoe teukeudi han ék lé enteuk, tayue geusé kursi, duek peugah. Ya, sebab mudah untuk meuteumé kursi nyoe, hana payah peugah partai. Ka? Saidina Ali karamallahu wajhah, Saidina Ali nyoe nyang pertama sahabat Nabi. Nyang keudua, meulintèe Nabi. Jadi meulapéh kan. Pakon? Karena peurumoh Saidina Ali adalah Siti Fatimah, aneuk Rasulullah. Meunyoe meunan Saidina Ali meulintèe Nabi, sahabat. Jadi sahabat-sahabat Nabi nyoe kasyaf. Nan tu'oh kasyaf. Kasyaf nyoe geupeugah lé Allah, ureuëng-ureuëng nyang ka hana desya, ureuëng nyang meudesya mantong, bila ka geupeuamphon desya, bisa kasyaf, apalagi ureuëng hana meudesya. Nan tu'oh lé kasyaf. Kasyaf nyoe bisa meulihat jauh keu depan. Meusi keuneuk keujadian, sibuleuen teuk uroe nyoe ka muphom. 10 thon teuk ukeue uroe nyoe ka geuteupeue. Na tom neu-eu Teungku Syik Tanoh Abée jameun geupeugét riwayat akan troh masa kiamat donya singoh keudè meubanja, geupeugah lé Abu Tan Syik Tanoh Abée jameun. Akan teudong keudè rata dusun, rata simpang. Uroe nyoe ka troh, uroe nyoe troh. Dan geupeugah lom keudè watée nyan keu seuring that tutong, uroe nyoe ka keujadian, tutong sagoe nyoe, tutong sagoe jih, watée keuneuk kiamat. Dan seuring teujadi geumpa, i Banda Aceh pajan nyang na geumpa, siat kali geumpa geupeugah lé Allah. Nyang ka troh nyoe, ata jameun geupeugah. Akan teujadi prang saudara, ka troh nyoe, sabe-sabe keudroe-droe tamuprang. Mandum itu sudah lama jameun geupeugah, tapi hari ini terjadi. Itu namanya kasyaf. Nyan neukalon ureuëng nyang na desya, hai, meusti tapeugah abu-abu nyan keu na desya awai. Tapi kareuna le lakée amphon bak Allah, bisa geupeukasyaf lé Allah. Na pernah lôn tuan deungoe Abu almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu Ibrahim Waila. Abu Ibrahim Waila bak saboh uroe geucok gapu tuléh geujak bak keudè Meulaboh Teungku, geuceue bak bintéh keudè geutuléh. Geumat gapu geutuléh, cuap, geugaréh bak bintéh keudè Teungku, timang keudeh. Lagée teuboh beuneung, lagée teuboh taloe timang. Rupanya dudoe padum uroe keumudian, ié ék ié banjir, nyang keuh éh garéh abu nyan, éh nan ié ék ié. Rupanya awai ka geuteupeue lé abu, itu namanya kasyaf. Nyan. Sidroe ureuëng nyang berdosa, apalagi manusia itu tidak punya dosa. Lôn tanyong bak droeneuh, na manusia nyang hana berdosa? Hana? Ya, ni salah. Ternyata cukup ramé manusia nyang hana berdosa na lam gampông nyoe. Tanyoe sabe tapeugah tidak ada manusia yang tidak berdosa. Tapi na manusia yang tidak berdosa. Soe? Aneuk miet ubeut nyang galom taklif. Keunoe contoh mangat nyang tunyok nyang duek bak tameh nyoe. Nyan derajat jih saban ngon derajat malaikat. Kenapa dia tidak punya dosa? Lôn ngon jih gét that jih. Leubeh gét jih. Pakon tanyoe peunoh deungon dosa. Jih hana meudosa. Maka aneuk miet nyang ubeut nyoe Teungku nyang galom taklif, mereka tidak punya dosa. Maka geupeugah kasyaf lé Tuhan. Nan tu'oh kasyaf. Na keujadian ureuëng Teungku asai geuneuk jak u kantô beungoh geujak mengajar, gobnyan geucok aneuk geupeumeu'en ngon honda ilée, geupeuduek bak honda, geuba u keudè, geubloe makanan, geucok aneuk miet, geupeuwét-wét siat, barô geujok bak mai. Watée geuneuk beurangkat, geukheun bak aneuk, "Bapak pergi dulu ya. Dadah, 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 kiss bye. Muah." Nah kan? Nah, ternyata bak siuroe Teungku, lheueh lagée nyan cit geujak bloe makanan geujok bak mai imawa. Geubeudôh geucok, geupeuduek lam oto honda, geujak peumeu'en lom, rupanya mantong imawa. Geubloe kueh cukôp le, mantong imawa. Geucok geujok bak mai, ka peutamong u dalam. Geucok lé mai, jitarek jilbab mai, jiklok muka-muka mai, teubiet darah muka mai. Rupanya ineuk seutôt ayah. Ayah jih geuplueng i rumoh Teungku, geubalap honda aju. Pakon meunyoe nyoe hantom beureukat. Geubeurangkat, ternyata paih bak simpang tujoh atau troh keudeh geuteubiet, itajo moto saboh, meunyoe dah jih keudeh Kurnia, puam, ipok hinan meuprek-prek meulinggai. Daerah Lambaru na ipok. Rupanya aneuk nyoe ka bunoe ka imoe, ineuk peugah bak ayah, "Ayah, bék neujak, Kurnia ipreh droeneuh i Lambaru." Tapi hanjeuet ipeugah, iteupeue hanjeuet ipeugah. Tapi di saat watée ka jeuet ipeugah, geubalek lé Allah, hana iteupeue. Watée ka jeuet tapeugah, nyan hana iteupeue lé. Pakon, meunyoe hana geubalek meunan leubeh hanco lom. Meusi aneuk miet iteupeue jeuet ipeugah, anco ma ngon yah. Pakon, teuguwoe yah ipeugah bak ma, "Mak, ayah kan bali tuka-tuka lumbôi WA ngon mamak baru." Aneuk manyak BO, aneuk manyak BO umu baru 2 thon. Ipeugah lom, "Ayah, ayah, mamak pih sang-sang ka neuk na ayah barô." Beuklam simalam beungoh imbok. Nyan meunyoe ibuka rahasia ayah, ibuka rahasia mai, nyan taloe listrik teungku kon bak meusen cuci meuculok lam punggong jih taculok. Maka di saat watée ka jeuet peugah, hana tateupeue geubalek lé Allah. Bék roh buka rahasia gob. Maka na ulama nyang model kasyaf, han geupeugah bak gob. Han geupeugah. Ci neujak keudeh daerah Ulée Glé na Abu Kuta Krueng, nyang meusi na gadôh taron macam-macam, nyak tanyong bak Abu, "Abu, yue kalon." Han geu-eu taron. Hék, neuteumanyong neupike Abu ka teungeut, padahai kon. Han geupeugah meuwateuh na han geu-eu. Nyan, pakon geuteupeue akai na. Meusi geu-eu taron roh geukheun, hana manoe junub lom, ya Allah. Ho taneujak lam kawan ramé. Maka ulama-ulama geuduek keudroe sab, mata geupet, nyang kon geupet teungku, macam deuh geukalon. Ya, teuma hana geupeugah. Ya, meunan geupeugah lé Allah kasyaf. Ya, tapi hana mandum bék salah. Bék enteuk ban geuneuk imum ka teungeut geuh nyang kasyaf. Kon, meugroe-groe hana geuéh beuklam. Bék enteuk ban geuh ka teungku imum ngon pak geuchik bandua teungeut nyoe sang kasyaf jih. Rupanya hai meujaga lé ka jula. Boh ka peubuet ka keunan. Ka. Nan teupeue lôn peugah? Nan teupeue lé ka? Teungoh lôn peugah ceurita Saidina Ali itu kasyaf. Sahabat-sahabat Nabi kasyaf. Rupanya di masa Saidina Ali itu ada Saidina Umar, Utsman, Abu Bakar. Ternyata, Teungku, Saidina Ali seseorang yang sangat luar biasa beuhe. Beliau adalah seorang pemberani. Beuhe that-that Saidina Ali. Saidina Umar beuhe cit. Tapi bahasa tanyoe ureuëng Aceh, meunyoe bahasa kamoe ideh, lheueh beuhe kha. Na tu'oh beuhe kha? Meusi bahasa jih meunyoe taboh contoh meunoe, Teungku. Saidina Ali meusi na rumoh saboh, na keudè saboh, teungoh mugreb, inan ibuka wifi hana itôb, geubeudôh Saidina Ali geujak aju meunyoe basa tanyoe geumat bak takue bajèe ureuëng po keudè, buam geutumbok. Meunan Saidina Ali. Geutumbok po sagai. Meunan lah satu contoh. Tapi meunyoe Saidina Umar, kon po mantong geutumbok, geuplè minyeuk geutot keudè lom sigoe teuk. Nyan ban akai Saidina Umar nyoe basa nyoe. Maka Saidina Umar sebelum masuk Islam pernah geucok aneuk geuh nyang cukôp tari aneuk inong geutanom udeb-udeb. Beliau menanamkan anaknya hidup-hidup. Nyan neukalon nyang ban kreueh Saidina Umar. Maka karena Umar nyoe kreueh, Saidina Ali bak saboh watèe geumeudoa bak Allah. Peue ta geumeudoa bak Allah, "Ya Allah, meunyoe awai Saidina Umar meuninggai, neubi ya Allah beudeuh lôn kalon lam kubu kiban cara Umar geuseuôt malaikat." Meukeusud Saidina Ali meunoe, Teungku, meunyoe i donya beuhe geuh ngon manusia, ngon malaikat ék trok beuhe keunan Saidina Umar. Meunan bahasa tanyoe lagèe keu lucu-lucu tapi biet-biet. Geumeulakèe Saidina Ali beudeuh geukalon Saidina Umar lam kubu. Ternyata lheueh geumeudoa lagèe nyan, treb bak treb meuninggai lah Saidina Umar. Di saat meuninggai Saidina Umar, troklah malaikat Mungkar dan Nakir. Ubena manusia watèe maté mandum geujak Mungkar nang, terkecuali na ureuëng nyang hana geujak Mungkar Nakir. Soe nyang hana geujak Mungkar Nakir? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad hana geujak Mungkar Nakir. Pakon? Meusi geujak Mungkar Nakir, ci neueu peue ta geutanyong bak Nabi Muhammad lé Mungkar Nakir. Meusi pertanyaan pertama, "Man rabbuka?" Siapa Tuhanmu? Geujaweueb lé Nabi tanyoe, "Allahu Rabbi." Tapi pertanyaan kedua kiban geutanyong, sebab menyangkut dengan Nabi. Meusi geutanyong lé malaikat Mungkar, "Wa man nabiyuka?" Soe nabi keuh? Geutanyong bak Nabi Muhammad. Nyan hana payah geuseuôt Nabi Muhammad, geukhém teuh, "Heh, malaikat Mungkar," hana geuteumeung cok silop geuplueng. Hai ngon Nabi Muhammad. Kiban geutanyong soe nabi keuh, cit lôn nabi. Dong hana geuseuôt lé Nabi Muhammad, meusi geuseuôt Nabi Muhammad nyang kah-kah wab na kah, wab na lôn, ha. Peue ka tanyong lôn lom. Ya kan? Maka Mungkar Nakir hana geujak bak Nabi Muhammad, tapi bak Saidina Umar geujak. Watèe geujak bak Saidina Umar, geutanyong lah pertanyaan nyan, "Man rabbuka?" siapa Tuhanmu?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Allahu Rabbi." Nyoe kan sering bak talkin keu nyoe tapeurunoe kan? "Idza jaa malakani," apabila datang dua orang malaikat, jak tanyong bak gata, "Man rabbuka?" Faqul, kata olehmu, "Bilisanin fasihin," dengan lisan yang fasih, "Allahu Rabbi." Ya, "Allahu Rabbi," ka seuôt, nyang geupeurunoe lé Teungku Imum teuntèe bak talkin. Rupanya watèe geutanyong bak Saidina Umar, "Man rabbuka?" Geuseuôt, "Allahu Rabbi." Pertanyaan kedua, "Wa man nabiyuka?" Siapa nabimu? Watèe pertanyaan "Man nabiyuka?", kok beungèh Saidina Umar, kok broh geubeudôh. Geubeudôh meugeudhôt malaikat. Geukheun bak malaikat, "Ka tanyong soe nabi bak lôn? Lôn ureueng jak sajan nabi. Lam prang, lam aman lôn sijeungkai hantom peureunah jiôh ngon nabi. Malah kubu Saidina Umar di sampéng kubu na, ka tanyong soe nabi." Hana muphom. Matrét malaikat. Malaikat Mungkar matrét geuh. Ingat malaikat Mungkar, meutriliun ka kutanyong manusia, hantom keujadian lagèe nyoe. Lôn beuhe that idhôt. Peue jeuet idhôt lôn? Rupanya lapor meunyoe basa tanyong bak Allah, "Ya Allah, aneh manusia nyoe sidroe. Kutanyong bak jih idhôt lôn." Soe nyan? Umar bin Khattab. Sahabat na, bahasa geutanyoe geukheun lé Allah, bèk lé ka tanyong keunan, ho laén kajak. Ternyata Saidina Umar nyoe beuhe geudhôt malaikat, kon kareuna droe geuh hebat. Pakon? Geuandalkan Nabi, karena beliau adalah sahabat na, maka geujeuet dhôt malaikat. Ya, ni kan konek keudeh ni. Maka tanyoe meunyoe ka tameungon ngon ureueng hebat, nyan tajeuet dhôt gob barangkaho. Meusi ngon Kapolda, beugöt ngon Kapolda, sai meureumpok Kapolda, pat jieb kupi lé, siat ka espresso sanger lé kan. Bèk tuwoe bayeue sagai, bèk tayue bayeue bak Kapolda. Nyang bèk tuwoe cok HP foto lé, sap lé, ya Pak, sap, ya, ya. Bila peureulèe siaran langsung, ya ini bersama Kapolda lagi ngopi di dapur kupi ni, Simpang Surabaya, ya kan. Lagi minum sanger, ya. Tuléh bak Facebook pih, bak Instagram pih, bak Twitter pih. Nyan meunyoe ngon that ngon Kapolda, Kapolsek hana yum. Tajeuet dhôt Kapolsek. Teuh tajak bak jalan, idong Kapolsek jak sweeping, tabuka jeundela, takheun bak Kapolsek, "Tabrak, mati kau ni!" Lé, nyoe awak Kapolsek, idrop kèe phon kau tu. Contoh. Ya kan? Tapi beugöt ngon Kapolda. Meunyoe göt Kapolda, Kapolres hana yum. Meugöt ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Meunyoe göt ngon Kapolsek, nyan hana yum keuchik. Itanyoe nyang göt ngon imum duson, soe taneuk dhôt? Idhôt nyoe meudan rayeuk tuha teuh. Maka meunan jih. Nya, nyang lôn keumeung peugah ci konek. Nya. Maka pakon geutanyoe tapeumulia Maulud Nabi? Pakon takhauri, tasie leumo, tapeurayeuk Maulud Nabi? Nya, ka meutrok na cerita. Rupanya nyang tapeumulia nyoe kon uroe nyoe. Tapeumulia Nabi. Karena Nabi lahé geuh, maka tapeumulialah uroe lahé Nabi. Nabi mulia geuh. Ci neueu beuh. Bila sidroe ureueng ka mulia, peue nyang meunyangkot ngon ureueng nyan geupeumulia lé Allah. Contoh, hai, silop Swallow padum yum daerah nyoe? 100 ribèe? 10, 10. Mungken 100, meunyoe 100 kali ukeue kubah Swallow saboh Chevrolet. Sira tajak dakwah ka geuliang hai batawoe ureueng lagu Swallow saboh moto. 100 ribèe saboh Swallow. Ka, ci deungoe. Silop Swallow 10 ribèe, tapi teugantung soe nyang sôk. Meunyoe nyang sôk nyan Abu Latu, nyang sôk nyan Abu Latiti, nyang sôk nyan Abu pi geulam tanyoe Abu Lung I, nyan meuhai yum Swallow nyan gu. Ban geujak u rumoh tanyoe Abu Latiti, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam Abu." Tateugom tacom bak jaroe. Meunyoe ujeuen teungku sab geutamong Abu, nyan silop-silop na ureueng cok i likot. Keudeh u likot pintoe peutamong. Abu keudeh geuduek, silop keunoe peutamong dalam. Meusi teungoh geusuet silop Abu. Ibeudôh ureueng laén teungku aki cukôp kuto meulaboh igilha silop Abu. Nyan beungéh neupeue? Kon tingkat beungéh teungku, salah-salah bak muka itumbok. Soe tukang tumbok? Nyang hantom seumayang tumbok lom. Iseumayang hantom, tapi gara-gara tagilha silop Abu itumbok nyoe. Nyan ban akai. Ureueng Aceh nyoe beuhana iseumayang keu teungku sayang. Maka ureueng nyang hana sayang keu teungku kon biek ureueng Aceh. Hana patéh. Malam nyoe tates bukti tiga jeuet. Jeuet. Ci neueu beuh ureueng Aceh. Droeneuh nyang na i luwa lakée meu'ah. He, ureueng agam nyang na i luwa. Ci neumusu sigoe beurayeuk lam kawan nyan, neukheun keu lôn, Wahed Pungo beuraya neukheun, neueu nyoe ipoh nyoe. Han teumeung woe neuh. Musu beurayeuk lam kawan, Wahed Pungo neumusu, ci neueu neuteumeung woe malée. Soe poh, kon lôn poh, lôn han kupoh droeneuh, meusi neukheun keu lôn, lôn kuseungam ku. Dan kon Kapolsek poh, nan tusoe poh, awak hana seumayang poh droeneuh. Ipoh neuh lé awak nyan, tukang jaga parkir, hina hai bak tameh nyan nyang tok neuh. Pakon neuhina teungku, nyan ban akai ureueng Aceh, walaupun hana seumayang. Maka nyang meuhina teungku uroe nyoe jih kon bijéh ureueng Aceh. Nyan, tacok keusimpulan. Sebab ureueng Aceh han geuhina ulama. Nyan, neukalon. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ci neueu silop bunoe teungku meuhayum nyang sôk Abu. Tapi ci bloe silop Swallow sôk geutanyoe lam gapang. Hana pré gadôh meulasah. Hai meutakira pih gadôh. Malah tatuléh bak silop nyan, "Silop ini pakai CCTV, jangan dicuri," nyan, nyai cok. Ya kan? Keunoe neueu lom, nyoe saboh-saboh payah tapeuleueh. Nyoe tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyang tupi nyang na bak ulée kamoe nyoe, nyoe padum yum tupi nyoe nan tudum? 35 ribée, 40 ribée, habéh teuga 50 yum tupi, 50 ribée. Tapi meunurot bak ulée soe iduek. Meunyoe iduek nyoe bak ulée Abu Ulée Titi, iduek bak ulée Abu Ulée Teuk, meuhai yum topi nyoe. Abu Kuta Krueng pakai, teungoh geuseumeubeuet, teungoh syab Abu Mudi pakai meunyoe hideh. Syab geusuet geupeuduek topi dikeue, neujeuet lingkeue ateueh topi Abu meunan. Ha kan? Ha, malah kadang geupeuduek topi nan ateueh teuneuk jak 2 meter payah tawét nyoe. Gara-gara topi Abu meunurot ureueng sôk, tapi ci sôk lé geutanyoe. Tanyoe sôk hana kon Abu, tanyoe kon ureueng malém sôk. Pluek tasôk taduek lam keudè kupi. Poh 3 malam tanonton TV, nonton bola. Itamong ngon teungku rak likot meusigoe ikhôb ngon tupi bak ulée. Puam ikhôb. Iputa takue itanyong lom, na chip dua neuk. Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhayum. Sini jak sigoe lakée polpen bak Abu, Abu neubi polpen that. Nan tu'oh ureueng cok cara polpen bak Abu meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusi geupulang tu, meusi geuteumeuléh, nyan pat Abu polpen. Ha, tapeuduek ngon gét geuh. Nyan pakon polpen Abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5 ribée, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap geuteumeuléh. Oh, pat polpen, ha. Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang pakai, meunurot ureueng pakai. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt teungku, göt lahé Nabi. Karena meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng, teungku, watée Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langét treun malaikat. Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langét malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watée geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peurseh lagée Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana su'um that, hana seupôt that, hana su'um that, hana leupie that. Itu tanda lahé, watée lahé Lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langét ineuk treun u bumoe. Watée ineuk treun jén nyan bak ié ka tutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, peue ta keujadian di bumoe?" Seuôt jén laén, "Hana tateupeue, bujak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka tutôp," tertutup dengan sayap malaikat. Maka iklik jén ubé raya, Teungku, jén geuthat raya imoe watée lahé Nabi. Nyang keujeuet ureuëng nyang beungéh keu Maulud Nabi, nyang keujeuet. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé, bak lahé Nabi, lahé beungéh keu Nabi, kon khauri beungéh, keu lahé Nabi beungéh. Meunyoe khauri, Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungéh ureuëng. Khanduri tsunami, Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungéh ureuëng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhèe boh hana beungéh ureuëng. Tapeukawen aneuk, takhauri tasie leumo hana beungéh ureuëng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungéh ureuëng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureuëng peugah bid'ah. Nyang keu peureté han teumeung treun watée nyan. Raya that imoe, Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang? Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi, Teungku, meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe, Teungku, ban saboh rumoh moe mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumoe ma. Nyang teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak, geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt, "Han lé, han lé, han lé, beurangkajan, han lé, han lé." Nyan meunyoe teungoh sakét, han lé. Taleueh lahé tatanyong kiban lom. Lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, cit neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh neumiet ka? Limong, Teungku. Inong mandum limong. Hawa ku agam saboh teuk ka hawa lom. Ku cit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumoe. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pih geumoe, "Alah, aneuk. Bèk kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Bèk kamoe." Igai nyang pih geumoe. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pih geukheun, "Bèk neumoe mandum, lôn bukan neumoe ju kukeureuja." Igai nyang pih geumoe. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pih moe ayue. Meusigoe moe mandum. Nyang keujeuet tanyong pakat karu, Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah, neucok lé Asiah, neumat Nabi tanyoe, neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru, Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, kan. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh budak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, "Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Teuh lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Teuk lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai di bit darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeuék han sép saboh tima. Cai-cai di bit darah nyoe, ka teubiet darah batée, siat darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah, "Aneuk miet nyan meukiban cit mak bidan?" "Tapeuék sandio keunoe watée." Lheueh tasiram-siram, rupanya meurumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana siumu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Dunia. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok cerita. Bukai lé. Teulahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén ni droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kan geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa tanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Geupeuék u angkasa. Keupeue? Jak peugét peungumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa teungku jikupruk-kupruk sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kayée batée binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét peungumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt itu meugom, gubrom-brom ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat nyoe. Jak peugét peungumuman lauteun, "Wahai binatang-binatang nyang na lauteun, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gapang tapeugét peungumuman lé Pak Geuchik, duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku geuasèk-asèk ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue geuasèk ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peuta dia peubuet, peuta khauri raya-raya that, siapa dia? Siapa dia geutanyoe? Ha, geuuak kan, kan geulet ma ke geutanyoe? Nang paih roh ku ci beujeuet keu peulisi roh. Ku meunyoe droe ku jok peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad, teulahé Nabi. Meunyoe teucerita panyang cerita teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe i musu. I musu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyoe. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, Malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah, fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai. Wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram itu. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauman nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikheun? Nyan phon itreun ujeuen 10 Muharram. Alheuh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh, kalam dan aras juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam yang paling gét. Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gét lam donya nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat donya uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh peue uroe? Senin. Ha. Selasa, Rabu, Hameh. Berarti peue uroe teuk wék-wék ju? Kiamat donya uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat nyang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana teutupat. Tapi kiamat donya uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watée nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Yoi teungku, laôt-laôt yoi, gunong-gunong yoi keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Dan nyang lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yeh, nyan hana jeulaih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulée geuh, taeu lam ulée geuh, ka utak salah-salah luwa kolor lam ulée. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagée lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukée Nabi mulia, ireuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, ék-ék mulia. Meunyoe trok bak iek ngon ék mulia, payah tanyong laén. Ma ék nyoe iek Nabi, ék Nabi sabe takheun. Neutong iek beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutong iek ngon ék hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iek Nabi, hantom tinggai ék Nabi nunggu. Lheueh geutoh iteugom lé bumoe iuet. Meusti geutoh ék, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet nunggu. Pakon? Bék tinggai ék Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bék sampai lewat ureuëng itanyong teupo ék Nabi. Maka ék iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe nunggu lheueh tatoh ék 15 uroe han gadôh ék. Teuiui manok, manok ya si ulée hai. Taba bak asée, asée, kiban. Itu ulée asée, king ék ganyang ék ke bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Yang ni mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watée Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureuëng-ureuëng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batée, geubalot, keureutah jih panyang lagée bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok keh, geutot. Watée geutot geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watée maté apui, sab asab. Itarek teuk, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulée, bék keunong darah tinggi. Jadi, ureuëng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagée nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi, pakon ureuëng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watée geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatuoh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bak ikab baki, enteuk tawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubek iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureuëng nyang keunong darah tinggi bak u Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah tu ku icok i jarom, icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukab. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée, teungku bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka peuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan peuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ie bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jih ureuëng awai nyang na di Lam Gapang, hana payah nyan idéh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum teuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300.000 ikab lé lintah. Jameun di Lam Gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Iseuôt lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, Teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di Lam Gapang nyang cukup bahaya, Teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, Teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jih maté ngon ie bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak ai tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jiôh deh, han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe u rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubak jamok, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Ha, maka Teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok ineuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi keunong stroke. Maka na ureuëng di Lam Gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe ka thom siat bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kuthom nyoe. Meunyoe kuthom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geuthom inoe hana geuthom, thom geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blak geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keujieb pike teungku hana carông politik. Ya politik ah, hai politik nyang ka seumeungeut, meunyo seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000% hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" Droeneuh peureunah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keu darah droeneuh ka lôn jép, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul? Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujak jieb darah nteuk. Ha, droeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia teungku. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa. Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Keudali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Suet silop. Bék peulop silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet." Brôh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, kubu ula uroe nyoe. Meunyoe han jeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Sebab meutunyok keunan nah, ula, oh, jeuet nunggu. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk, tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang, peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka teupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na inoe. Ureuëng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku, geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureuëng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureuëng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan. Ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ikheun kaca reben jih hitam that, Teungku. Tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin dongpeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk, sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue tai peugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neuleumo dua boh neusi, imeuzina aneuk neuh rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara yah itam seumayang. Ya, nyan cok malah nyoe. Nyang bèk kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bèk, ya. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulèe taneudeungoe malam nyoe. Nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe tapeuzina teuh, imeuzina teuh, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhèe teungku dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan geuteupeue ku imong kai meuwoe lom ngon lakoe nyan. Uroe nyan ka taleuek lhèe, ka lheueh ka peucina buta, ka pat keujadian inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuk singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilèe. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Alheuh nyan imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lheueh italeuek ideh abéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagèe thot lom, payah ba jih ceulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam lheueh keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, teungku, meuzina teuh. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh gohlom. Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Ngku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong. Na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng yang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuku éh buleuen sagai han troh langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silop juga. Langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meurumpok? Nabi-nabi laén meurumpok sebab tidak berdosa. Meurumpok Nabi Adam, meurumpok Nabi Isa, meurumpok Nabi Yusuf, meurumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujoh, Teungku, bak langét ketujoh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang muqarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yup tapak gaki gata daripada aras. "Laulaka, laulaka lama khalaqtu aflak." Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét sapeue, dan kupeugét sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilong gata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, Ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, ya ateueh ulée na gamba keunan meunoe. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang meuseujid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran seundal Nabi Muhammad, replika kheun awaknyan. Nyan keu gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah ra'sun, ra'sun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusok tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putai. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn ayah." Geuseuôt lé Abdul Muttalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuh." "Ahmad ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, meunan. Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe teuh na aneuëk, teuh ka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neukaramé meulimong di rumoh, teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad Junan. Tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakèk tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureuëng Aceh aneh Teungku. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié aqua uroe nyan han tajieb lé. Nyoe lawét nyoe ka mulai ilom trok aqua. Uroe nyan kali mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureuëng pasoe pih tabak tanyoe, pabrik-pabrik bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié aqua han tajieb. Nyan dub geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagée nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureuëng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudoh beungoh cit neubuka TV, plak neubuka TV Trans 7, Trans TV, macam dum sab. Cit kana teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureuëng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai isok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureuëng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusti geudong ngon ureuëng inong tuha, maka ilong trok bak dong poto yo ku. Padahai ureuëng-ureuëng tuha nyan inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto jeuet Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe Teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe empat na irekam-rekam, nyan bék kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bék kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watée ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat Teungku Wahid, tameulakée bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, teungku nyan tukang peugét lawak. Teungku peugét lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu teungku, jeuet lagée. Ya kan? Sira meulawak isampaikan agama, jeuet lagée. Pakon teungoh ta agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah teungku ka peugah-peugah lawak, nyang ban teungku akhé zameun. Ikheun keu teungku padahai ma jih cukôp galak deungoe dakwah kèe ma. Nya, nyang ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, pane teungku nyan péng lam ulèe, nyang ka jok péng 1 juta ka bèrèh. Ipike 1 juta geujok, padahai leubèh. Pat peuneujak. 1 juta itu alang cu, jak keunoe, pampah keu minyeuk moto sagai, puak sapeue je. Ya, bukan lé keu jak mita péng, biasalah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe keu péng. Di Jawa dum teungku nyan, ubena teungku di Jawa ikontrak teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah teungku, 15 menit dakwah. Si Ali ka reklame ka nyoe La Segar, ali nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krông ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue tareklame. Hana sapeue pih. Bajèe, bajèe kujusok keudroe, kuija krông ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Ya, tapi jihina lé ureueng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka teuh lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan teuntang lôn pike karab lôn neuk pre teungku. Tapi teuh sigoe-goe isah lé ulèe, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom. Ya. Malah lôn nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe ya ka troh lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakèe, saboh nyan hana lôn jak. Meu-éh Pidie seubeunajih hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie nyan meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak, hana uka pih lôn tem jak. Ya. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watèe lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jaga rajak keunoe simalam habéh watèe, tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé keu nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jiék-ék. Maka taboh nan Muhammad han jiék-ék. Hai, nyak meutuah, aneuk. Bèk kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watèe taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk geujeuet kaméng. Na kan? Han jeuet kheun-kheun, han jeuet kheun desya. Nya, sabab sifeuet tanyoe ureueng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureueng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi teubukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom taék. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Ke mana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh peue ta? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han taék, tapi lagu droe teuh ék. Ci deungoe lôn kheun lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lôn ba i gampông. Tapi ci deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara.